Hai, video ini akan dimulai dalam 5 detik lagi. So, subscribe sekarang bagi yang belum. Go, go, go. Thank you so much. 3, 2, 1, action. Selamat malam dunia tipu-tipu guys. Welcome to back my channel. Di video kali ini aku mau makan mie sedap baru guys. Mie sedap apa ini ya? Mie sedap Korean speak chicken guys. 2 bungkus guys. Oke, kita mau bikin dulu guys mie nya. Oke, ikuti terus video ya guys. Hai, video ini akan dimulai dalam 5 detik lagi. So, subscribe sekarang bagi yang belum. Go, go, go. Thank you so much. 3, 2, 1, action. Waktunya kita makan gaspol. Bah, terasa betul pedesnya guys. Terasa betul pedesnya. Bah, pedes banget guys, pedes. Bah, banyak kan guys. Terlalu banyak minyak guys. Mantap. Wah, gila. Pedes banget guys. Banyak sekali. Terasa banget bumbunya, cabenya bah, gila. Bah, ngeri. Nggak mampu aku. Pedes banget. Memang asli pedes.
Gila guys. Berasa banget lombonya, pedis minta ampun guys. Boleh dites kalau nggak percaya. Asli pedis mantap, gurinyos. Ayo, tinggal sedikit guys. Biasanya detik-detik terakhir ini guys, pedisnya minta ampun guys. Soalnya tadi ku tambahkan juga bon cabe, makanya pedis guys. Kalau kalian mau rasa mie ini, gila, pedis banget guys. Gila guys, pedis banget. Sedikit lagi guys, habis. Hingga terakhir, biasanya detik-detik terakhir itu guys, pedisnya minta ampun guys. Habis guys. Cukup video dari saya, cukup sampai di sini.
Jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah ini biar aku bisa semangat lagi bikin konten-kontennya guys. Oke, bye bye.